Siân Elin Williams yn enw i, a dwi'n gweithio i Theatr Genedlaethol Cymru fel Cydlynydd Cyfranogi, ac yn rhinwedd yn swyddi dwi'n gweithio gyda cyfranogwyr a phobl mwyn creu mewn modd creadigol. Bydd y prosiect yn brosiect rhyngom ni, Theatr Genedlaethol Cymru, dysgu Cymraeg Sir Benfro ac hefyd Theatr yn Egwyddorion. Prosiect i ddathlu wythnos cenedlaethau, felly wythnos sydd yn uno cenedlaethau ynghyd, ac mi unom 2 genhedlaeth ynghyd, sef Ysgol St Francis ac hefyd Côr Dysgu Cymraeg Sir Benfro mwyn iddyn nhw greu mewn modd creadigol, ac hefyd hybu eu hyder yn y Gymraeg. Mi ddefnyddion i'r Egwyddorion Ansawdd mwyn sicrhau mae'r cyfranogwyr oedd yn sail i'r holl brosiect. Felly yn sgil hynny, nhw oedd yn creu'r penderfyniadau, nhw oedd yn sôn wrtho ni beth o'n nhw eisiau. Fel partneriad, o'n i eisiau gwneud yn siŵr mae nhw oedd yn ganolog i'r prosiect, a drwy hynny wedyn nhw oedd yn creu'r prosiect, nhw oedd yn berchen ar y prosiect, eu prosiect nhw oedd hi. Felly yn rhan o'r sgyrsiau, mi roeddwn ni Theatr Genedlaethol Cymru, dysgu Cymraeg Sir Benfro ac hefyd Theatr yn rhan o'r sgyrsiau cychwynnol hynny, ac mi roedd hi'n bwyslais mawr gyda ni o'r dechrau bod y cyfranogwyr yn ganolog i'r prosiect. Ond drwy ein sgyrsiau ni, roeddwn ni wedyn yn gallu sicrhau bod na strwythur pendant a bod na gymorth ar gael pe bai'r cyfranogwyr angen drwy gydol y prosiect. A drwy hynny wedyn, roedd yna gynnydd yn eu hyder nhw, sef y cyfranogwyr, drwy ein cefnogaeth ni fel partneriad wedyn. Drwy ddefnyddio'r Egwyddorion Ansawdd, mi ddysgo ni drwy greu prosiect neu greu unrhyw prosiect bod hi'n bwysig iawn i gydnabod anghenion y cyfranogwyr, a drwy hynny wedyn rydyn ni'n medru cydnabod hynny a gweithredu gyda nhw mwyn sicrhau bod nhw yn teimlo mewn man diogel yn medru cyfathrebu gyda ni a bod na lle saff iddyn nhw fynegu hunain mewn modd creadigol heb unrhyw bryder. Yn top tips i am ddefnyddio Egwyddorion Ansawdd ydy mwynhau. Mwynhau y broses o greu, mwynhau y broses o ddefnyddio'r Egwyddorion Ansawdd. Dydyn nhw ddim yna i'ch drysu chi, i'ch gamarwen chi, maen nhw yna i'ch cefnogi chi, ac hefyd maen nhw'n gyfeirnio da wrth i chi baratoi prosiect neu gweithio gyda cymunedau a chyfranogwyr.